Dzisiaj jest święto, mamy się cieszyć, bawić cały dzień. Poprosimy muzykę. Tone Pavček, kako raste mama? Najprej je sama tema, najprej je velik nič. Potlej je majcena deklica in iz nje ljubek deklič. Tone Pavček, jak rośnie mama. Najpierw jest nic, sama ciemność. Potem pulsować zaczyna w serduszku małej dziewczynki, z której wrośnie dziewczyna. Iz njega mamica zraste, a raste dolgo in mnogo let. Potem pa je to kar naenkrat in jaz pridem na svet. Mijajo wiosny i lata i nagle któregoś dnia dziewczyna zostaje mamusia, na świecie pojawiam się ja. Iz mamice zraste mama, Bog ve kdaj, kar nekega dne, ko še sama ne ve, da je pada prvi sneg na lase. Na mene srebrze się łosi, ledwo dostrzega to sama. Jak szybko nadchodzi jesień, z mamuszy wyrasta mama. Ko jaz odrastem, raste mama počasi nazaj, dokler babica ne postane in pride z vnuki v raj. Z dnia na dzień jestem dorosła, a mama babcią się staje. I spójrzcie, młodnieje łocia, z nokami świat pachnie majem. Wielkie brawa. Wbrew pozorom słoweński i polski język nie są wcale takie podobne. Ciężko jest się zrozumieć.